thorn, amishite, niendate ludate guha, tu mitasune etu, gu aune time bare. Hetala pi, tu ye zanine tatamitui, sompa twabi nauk, duha, homo sapiens. Kated ludan yonwe tuene, tui songkebi, durone etu, balsi ne time kebare. 1932 p. Duha, Gita, Paloe mojing, ne, yinje mu duego, nyoset titwesi, let sinkan kebi, nyeng chanswa, guelon dwakebare. 1140. Hetala, amishite, Claire, sote, manu sabeba pinyashing, amiotamiha, nienda del ayosu duego, leilayin, thornto, mitasu sika, sing teklade, letswe te kungo, duishi kebare. 939. Tumaha, mi king pitu kensa yorogane, sompa dwade, wedanago kansa heabi, ludatweye tektam she jamune, bawaye adipago, nale la kebare. 9503. Tumaha, tawara atet singchinchek, deichin tarya shimata, bawaha, bobi adipa shite. Ne sodago, lakhanka, omin bi, gweluan thwa kebate. Tamnetobi. Akaha, mye pipsi toto, hacheanema, strong, claysode, amyotamiha, luda myo nuego getimho, acha johe takusi, napaun ton sagya, kayin hinyame tawango, yeshi kebade. Waka don chisit, I bada arm. Tumaha DNA, bupientadu pidlo, omin ying yomhu, alun nekwebi, anit don sagyo, tawaniba, atashinyeduba. Aka don gosa, akata ya yimboma, oxygen, biadlap luniba acheanego, jontwe yadeka, AI tungeching, strong rosco, datu kodu stepi, luda tuetue, oxygen, yashiaun, lapsaun bekebade. Wago sago yapa, nauksoma, johe tekusi, yaukshitwabi, luda myonwe tiko, 2009 kebema, tawa atashinyede clay, atuekado, tumaye satamidwe, myosetitwe, omin bi, tumashema ding, seson dwadago, jine yade, wedanabo, kansa ke yabade.